Phaidi hinkhe chwng tabuk video nailai sinai ani o 2 teka damni vlog no. Mela naina bo ticket nahar nango, hwnkhe chwng ticket kainwi nahaka tabuk khe entry. Omo khe cream rok. आप डेली करोगे ना, स्मूथ होगा, सॉफ्ट होगा, क्लीन होगा, प्रेस करेगा ये जो दाग। Bo tabuk try khai tongo, bini buma khak bai kok kuphur khai tongo, bo cream paina bagwi try khai tongo tabuk. Tongo chair rok sobaimani, yang khai stage oro program rok wngo ta. Khe mela rok berai baikha, hwnkhe tabuk khe Pizza Hut o chwng hailaijak eko, bo tini ano charinai phung. Chanai chwng. Thank you. Charima bagwi. Chaya kho emne chanai tabuk. Chwng try khainai. Do, do. Try khaidi. Try khainai ang. Bahai nangkha saka de. Bahai thothok kha. Hwnkhe chwng kok salaite salaite chabaina naikhe ko tei jon lepsa lepsa tongkho. Hwnkhe tabuk chai paikhe chwng thanglai phikunai jan jan room bo. Naisidi omo khe Rajbari, horo hwnkhe amswk khe naithok light riwi naisidi. Horo bo phunukna nangkha. Ha? Omo twma manwi, twma bwthai comment khai sabai di kisa. Tabuk khe ang eko auto kakha, o Binagar bridge ni simi ang tabuk GB jora thangnai, hinkhe aro tongo Sibchong haijak. Ang GB sokpaikha, borok oro naising tong phubul sal bora, chwng thang tong, chwng tabuk reception thanai, o swkang Kailaibari thangmaliya bo, hwnkhe tini reception thangsinai ta, hwnkhe borok to oro naising tongkha, Sibchong, oro jani bar bar tong khai tongkha, iko nuhukha ang bong. Wngkha bono kwchangmani o thanai. Thanai. Hwnkhe ang borok bai GB malaikha, naisidi tak khe thalai tongo chwng, wngkha Don Bosco sokpaikha, twrwk twrwk thanglai sinai chwng tabuk. Naisidi omo khe tamo tini Sonibar hwnkhe ba Kali puja khainani bagwi borok joto mwtai rok twlanglai tongo ta. Thangsinai. Thangsinai. Thangbai khe phung ayang da khorang sa, ang da aju sok khe thabai khe borok khe buphuru jat hai chwng khe taksi. Oh, sitra man chwng khe. Sokpaikha hwnkhe chwng eko Kailaibari o naisikdi. Belai khe naithothok khe lighting bai eko bai sajokjak. Hwnkhe tabuk khe bising entry rikna sap sap phaikha naikhe nokno phunuknai. Eko naisidi o bwrwi maktham photo bujaklai tong borok simi se sokpaikho. Tai sokpaiya kho. Hwnkhe naisidi decorate bo bahai khe sajokkha norok. Bo bahai no naithokjak kha sabaidi, ang khe belai khe naithokjak kha. Eko naisidi jamai bai kwina bo boni kha sabai gari nok ani bai bai ani kumui songno. Hwnkha khe langkha somoi wngthaka khe bo se sokpai bai ako selai tongkha chwng. Oro tinjon se wng tongsio. Sele sukha tongma tongma hwnkhe chwng tabuk khe mai chalaina bagwi phailaijak. Eko naisidi chwng tinjon se hai wngkhe ba tinjon chalai nagrana kho jesphano wngkha thung olo. O Kailaibari o chasukha tin bar tini bai chalai nanglai Kailaibari reception ba bini no din. Mai chanai chwng. Paikha dal sok paikha tabuk khe chagnai. Chakumra baja beson rijak tei kodok muya alu laiphang laiphang ya gosi muikhun cherai bwsa peti chawi kho ang khe buini salai juda kho khitung se chao ang khe khitung bwlwi chasaya busu gila hinwi ang khe khitung se. Tokbahan chwngkhe wak bahan chaya. Moi kwnwi. Mo khai wak, mo khai tok. Hwnkhe ang bo tok no. Juta phunukna bagwi se. Suit chicken tiya ma kanu nai sini. Duibar, duibar. Sarmista ni oro bo. Haya koi bisi tongliya hwnkhe tabuk khe chwng thanglai sinai. Borok thanai. O thaya kuphung. Mai khe chai si bai kha thaya ko tei kisa tong thanai. Chwng hwnkhe mai si chabai khe iko morok khe taxi sokpai naisidi, taxi teibo twrwk twrwk borok hai tongkho iko naisidi morok tabuk si sokpai bai ko Gilamai iko naidi kakma songrok bo phaijak oro tini Kailabari o. Hwnkha hwnkhe naisidi belai khe dol dol joto si phaijak tini aste aste, haya haini asi hin tongmani borok joto haijak tini khe naisigadi photo bujak laimani bwrwi rok bo tere tamo. Phaijak. Ano khi phaio bo bo. Ai no. Hello. Bai hai bo bo ai no sala bai hai. Oh, hai da. Bo nai khe naisidi. Yang khai ko bujak nai rok. Photo bulai sukha 100 rok kasinai bongni tini 150 rok. Mani morok ni joto lab 3 din 3 din morok joto ma bo. Nukjak nukjak 3 din. Mo 2 din. Tini beauty parlour sajak hai kha bo. Iko kuli hijak bo. Gan sarukjak bagwi boya se ma risio, tamni hinkhe nokto nukna da sichongmo hai kha, bachwi khumbar song, jotono chiru song, baimuna song, iko hana song, joto se sokpaijak. Town ni je tongnai rok jotono hai kha, naisidi dakhorang khe to thaka ma se hai to hai. Bai, thanglai se nai chwng tabuk. Hello guys, how are you guys? Hai kok sadi ta. Hinkhe twrwk twrwk okholai kha chwng thanglai sinai tabuk khe rwana rikha watwi bo wai tongo hinkhe norok to saimano, watwi wanani bagwi belai kheno, nobar sip sip. Sinai ano tun kwlang phaikha, thangbai sidi kaham khe. Sok paikha Kalibari o thangwi, Kalibari po reception, Kalibari to thangmaliya. Hwnkhe norok video rok nai bahai nangjak kha sabai di comment khai. Hwnkhe tai, next video norok bai malai phinai borok thangnai, kaisa jaga thangnai program kotor wngnai chini Tripura o, aro thangnai chwng nokno phunuknai. Hwnkhe bye bye tinini vlog orono mwthak kha. Tripura ni joto lukurok nai tongnai rok ani khani hamjakma tei chibai yapharo.